מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף לב עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף לא עמוד ב' אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, האוכל תרומת חמץ בפסח, א איד איז געגאנגען אויף פסח, איז ער געגאנגען צום כהן אהיים, און דארט טרעפט ער א שטיקל ברויט, איז עסט ער דעם ברויט, יעצט די פראבלעם איז די ברויט סיי ס'איז חמצ'דיג, און ממילא דאס איז איין פראבלעם, מיין צווייטע פראבלעם איז אז די שטיקל ברויט איז תרומה, האב איך דא א ישראל וואס האט געגעסן תרומה. יעצט אין די תורה שטייט ואיש כי יאכל קודש בשגגה, א איד בטעות גייט ער עסן תרומה, ער עסט קודש, זאגט די תורה איך האב א עצה פאר דיך, איך האב א תקנה פאר דיך, ויסב חמישיתו עליו, זאלסט צולייגן א פיפטל, ונתן לכהן את הקודש, און דו גייסט עס איבערגעבן פאר'ן כהן. איז לערן איך ארויס פון דעם פסוק כמה לימודים. ערשטנס, ס'מוז זיין בשגגה. ווען דו האסט געגעסן די תרומה בשוגג, דאס הייסט דו האסט נישט געוואוסט אז דאס איז תרומה, דעמאלס זאג איך דיר דא א עצה פאר דיך, ס'איז דא א תקנה, ויסב חמישיתו עליו, זאלסטו צולייגן א חומש. נאך א זאך לערן איך פון דא, די תורה זאגט כי יאכל, אז דווקא ס'מוז זיין אז דו האסט עס געגעסן בטעות, אז בשוגג האסטו געגעסן דעם תרומה, אדער האסט געטרינקען, אדער האסט דיך איינגעשמירט, אזוי ווי די גמרא גייט זאגן אז איינשמירן איז א חלק פון טרינקען, אבער נישט סתם אזוי, אז דו ביסט געגאנגען צום כהן און האסט אים פשוט צוגענומען עפעס, אויף דעם זאג איך דיר נישט ויסב חמישיתו עליו. נאך א הלכה איז דא, ונתן לכהן את הקודש, אז ווען דו גייסט צאלן פאר'ן כהן, גייסטו אים נישט געבן פשוט געלט, דא האסטו, איך צאל דיר צוריק וואס איך האב גענומען פון דיר, נאר ונתן לכהן את הקודש, דו געסט צום כהן א זאך וואס שפעטער קען דאס ווערן קודש, דו געסט אים צוריק פירות, געסט אים צוריק תבואה, א זאך וואס די תרומה זאל שפעטער קענען חל זיין אויף דעם, ווי די גמרא גייט זאגן אז איינמאל דאס האסט אים צוריק געצאלט, פשט איז די פירות, די תבואה דאס ווערט יעצט תרומה, און שפעטער אז דו גייסט עס עסן מוזטו נאכאמאל צאלן א חומש פון דעם. so דאס זענען די הלכות לגבי א מענטש וואס עסט בשוגג, אזוי האט אונזער משנה יעצט פארשטאנען, אז דווקא לגבי שוגג. אבער טאמער ס'איז במזיד, דעמאלס געב איך דיר נישט די עצה, אז ס'איז במזיד, דעמאלס זאלסטו וויסן אז דו דארפסט אוודאי צוריק צאלן, ביסט דאך נישט ערגער ווי א פשוט'ער גנב, דו האסט צוגענומען א זאך וואס באלאנגט צום כהן, אבער חומש, מיט דעם זאלסטו האבן א כפרה, דאס געב איך דיר נישט, נאר וואס ס'איז דא מיתה בידי שמים. נאך איין הלכה איז וויכטיג צו וויסן, איז וואס איז טאמער די תרומה וואס דו האסט געגעסן איז געווען טמא, דאס הייסט, דו האסט געהאט דא בשוגג האסטו געגעסן א שטיקל ברויט, יעצט די ברויט איז געווען תרומה, אבער ס'איז געווען טמא, דאס הייסט די כהן בעצם וואלט עס אויך נישט געקענט עסן, אויף דעם איז די הלכה איז אז מען דארף צוריק צאלן דמי עצים, דאס הייסט די כהן זאגט פארן ישראל קוק הער, עסן וואלט איך עס טאקע נישט געקענט, אבער למעשה איך וואלט עס געקענט נוצן צו לייגן אונטער מיין אויוון, איך וואלט געקענט אויפהייצן מיט דעם, און ממילא האסטו יא עפעס צוגענומען פון מיך, דאס איז דמי עצים, רעכן מיר אויס וואס די דמי עצים איז, און דאס צאלט די ישראל צוריק צום כהן. איז מיט דעם לאמיר גיין צו אונזער משנה. זאגט די משנה האוכל תרומת חמץ בפסח, א איד האט געגעסן תרומת חמץ אויף פסח, בשוגג משלם קרן וחומש, ווילאנג ס'איז געווען בשוגג, איז די הלכה איז, משלם קרן וחומש, ער צאלט די קרן, ער לייגט צו א חומש, און מיט דעם האט ער זיין כפרה. במזיד, אויב ס'איז אבער געווען במזיד, פטור מתשלומין ומדמי עצים. טאמער דו ביסט געווען מזיד, ביסטו אינגאנצן פטור. טאמער ס'איז געווען טהור, דארפסטו גארנישט צאלן. טאמער ס'איז געווען טמא, דארפסטו נישט צאלן קיין דמי עצים. הייסט די מינוט וואס מ'רעדט דא אויף פסח, דעמאלס זאלסטו וויסן ס'איז גארנישט דא, ביסט אינגאנצן פטור. זאגט די הייליגע משנה, תנן האבן מיר געלערנט, תנן התם, האוכל תרומה בשוגג, א איד וואס עסט תרומה בשוגג, זאגט די ברייתא אביסל מער ווי שטייט אין די משנה, משלם קרן וחומש, דארף מען צאלן א קרן וחומש, יעצט אויף וועם איז דאס געזאגט? דאס איז אחד האוכל, ואחד השותה, סיי צו דו עסט, סיי צו דו טרינקסט, ואחד הסך, סיי צו דו שמירסט דיך איין, ווייל איינשמירן איז כאילו א חלק פון טרינקען, דאס איז א חלק פון עסן, אחד תרומה טמאה ואחד תרומה טהורה, סיי צו ס'איז טמא, סיי צו ס'איז טהור, אייביג זאלסטו וויסן די הלכה איז, ביסט געווען בשוגג, משלם חומש, צאלסטו א חומש. יעצט, וואס געשעט? דאס וואס דו צאלסט, דאס אליינס ווערט תרומה, די כהן נעמט עס צו זיך, מיט דעם וועט עס יעצט נאכאמאל זיין תרומה, וחומשא דחומשא, איז טאמער דו גייסט מארגן עסן פון דעם וואס דו האסט צוריקגעצאלט צום כהן, זאלסטו וויסן אויף דעם וועסטו ווייטער מוזן צאלן א חומש, דאס הייסט די פירות, די תבואה וואס דו גייסט דא געבן צום כהן, דאס אליינס ווערט באקומט יעצט א קדושת תרומה, און מילא אז מארגן גייסטו עס עסן, גייסטו אויף דעם ווייטער מוזן צאלן א חומש. איז זאגט די גמרא יעצט, איבעיא להו, פרעגט די גמרא אזא שאלה, כשהוא משלם, ווען ער צאלט, אזוי ווי מען האט שוין פריער געזאגט, ער צאלט נישט צום כהן דא האסטו געלט, דא צאל איך דיר, נאר וואס, ער גייט צום כהן און ער זאגט, דא האסטו די פירות וואס איז אנשטאט וואס איך האב געגעסן פריער, אדער דא האסטו די תבואה וואס די תבואה איז אנשטאט וואס דו האסט געגעסן וואס איך האב געגעסן פריער. איז פרעגט די גמרא כשהוא משלם לפי מידה משלם או לפי דמים משלם, ווי אזוי קוק איך אן, ווי אזוי רעכן איך אויס וואס די ישראל דארף צוריק צאלן צום כהן, גיי איך לפי מידה משלם, דאס הייסט, איך רעכן אויס, למשל, וואס איז געווען די size פון דעם, וואס איז געווען די volume פון וואס איך האב געגעסן, און לפי דעם צאל איך צוריק די זעלבע volume, פון א צווייטע פירא צו די זעלבע פירא, אבער די point איז אז איך קוק אויפן volume, איך קוק נישט אויפן שוויות, איך קוק נישט וויפיל ס'איז געווען ווערט, נאר איך קוק אויפן volume דערפון. דאס הייסט, לאמיר זאגן עס איז געווען פינף קילא, צאל איך צוריק ווייטער פינף קילא. אדער זאג איך ניין, או לפי דמים משלם, אדער ניין, ווען איך געב אים צוריק, רעכן איך אויס די פרייז, וויפיל האב איך צוגענומען פון אים, וואס איז געווען די ווערט פון די זאך וואס איך האב געגעסן, און כפי דעם, לפי דעם ווערט וואס איך האב געגעסן, צאל איך אים צוריק ווערט, אדער אין די זעלבע אדער אין די אנדערע סארט עסן. עס שמועסט די גמרא אויס וואס איז די ספק דא, זאגט די גמרא אזוי, כל היכא דמעיקרא שויא ארבעה זוזי ולבסוף שויא זוזא לא תיבעי לך, טאמער ס'איז געווען, האסט א מעשה געהאט, לאמיר זאגן ס'איז געווען דא חמץ אויף פסח, יעצט לכתחילה זענען די ווייצן געווען ווערט פיר זוז, שפעטער איז אראפגעגאנגען צו איין זוז, דעמאלס זאגט די גמרא דוודאי כדמעיקרא משלם לפי דמים, דאס איז קלאר, אין אזא פאל אז איך צאל לפי דמים, דאס הייסט איך צאל די value פון וואס איך האב געגעסן, איך האב געגעסן פאר פיר, אויב אזוי אוודאי צאל איך צוריק פיר, פארוואס דלא גרע מגזלן, ער איז דאך נישט ערגער ווי א נארמאלע גזלן, דתנן כל הגזלנים משלמים כשעת הגזילה, יעדער גנב, אז דו גנב'סט, און לכתחילה ווען דו האסט עס געגנב'עט איז געווען ווערט פיר זוז, יעצט איז אראפגעפאלן דעם פרייז, איז די הלכה אז מען צאלט צוריק פיר זוז, אזוי ווי בשעת ווען דו האסט געגנב'עט. און ממילא דער מענטש וואס ער האט דא געגעסן די תבואה, וואס די תבואה לכתחילה געווען פיר, יעצט איז אראפגעגאנגען צו איין זוז, קוק איך נישט אן אז וואס אפשר צאל איך דעם פרייז פון יעצט נאר איין זוז, so דאס איז לכולי עלמא, ער איז דאך נישט ערגער ווי א נארמאלע גנב, אזוי ווי דו פארשטייסט אז א נארמאלע גנב צאלט כשעת הגזילה, וויפיל ס'איז געווען ווערט בשעת ווען דו האסט עס גע'גנב'עט, און ממילא דא אויך ווען דו האסט עס געגעסן בשוגג גייסטו עס צאלן דעם פרייז פון וואס דו האסט געגעסן בשעת מעשה. נאר וואס, כי תיבעי לך, ווען איז יא דא א ספק, דאס איז דמעיקרא שויא זוזא, ולבסוף שויא ארבעה. אויב לכתחילה איז עס געווען ווערט איין זוז, יעצט איז די פרייז ארויפגעגאנגען, יעצט קאסט עס פיר זוז, און ממילא דא האב איך א שאלה, זאג איך לפי מידה משלם, זאג איך אז וואס איך גיי לפי די volume פון וואס איך האב געגעסן, דאמר ליה גיורא אכל גיורא משלם. ווייל די כהן זאגט צום ישראל, קוק הער, האסט געגעסן פינף קילא, צאל מיך צוריק פינף קילא. איי ס'קאסט דיך מער יעצט צו פארשאפן פינף קילא ווייצן, זאגט אים דאס גייט מיר נישט אן, גיורא אכל איז גיורא משלם. או דילמא זאג איך ניין, לפי דמים משלם, אדער זאג איך ניין, איך צאל לפי'ן פרייז. און מילא בזוזא אכל, בשעת ווען ער האט עס גע'גנב'עט, ווען ער האט עס געגעסן איז געווען נאר ווערט איין זוז, און ממילא בזוזא משלם, צאלט ער אויכעט איין זוז. און ממילא דאס איז די שאלה פון די גמרא, אין א פאל ווען די פרייז איז געווען נידריגער, ס'איז געווען איינס, יעצט איז ארויפגעגאנגען צו פיר זוז, די שאלה איז צאל איך די volume, פשט איז די גנב מוז צוריק צושטעלן און מוז מאכן זיכער משפחת כהונה זיי באקומען צוריק וואס מ'האט צוגענומען פון זיי, מ'האט צוגענומען פון זיי פינף קילא ווייצן מוז ער צוריק געבן פינף קילא ווייצן, אדער ניין איך קוק אויפן פרייז, די פרייז דעמאלס ווען איך האב עס געגעסן איז געווען איין זוז, יעצט איז ארויפגעגאנגען די פרייז, וואס האט עס מיט מיך? זאגט דער גנב, איך נעם ווייטער איין זוז פון ווייצן, הגם דו כהן וועסט פארלירן עס באקומען ווייניגער, דאס איז נישט מיין פראבלעם, איך האב גענומען איין זוז, געב איך דיר צוריק איין זוז. so דאס איז די שאלה פון די גמרא, זאג איך לפי מידה משלם, אדער זאג איך ניין לפי דמים משלם? איז אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, תא שמע, קוק אהער, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, די ברייתא זאגט אזוי, אכל גרוגרות ושילם לו תמרים, א מענטש האט געגעסן תרומה פון א כהן, יעצט בטעות האט ער געגעסן גרוגרות, גרוגרות זענען פייגן, ושילם לו תמרים און ער האט געצאלט מיט דאטלן, יעצט די שאלה איז, בעצם האט ער געטון א גוטע זאך, דאס הייסט ער האט גענומען איין זאך, יעצט דארף ער צוריק צאלן צום כהן, אויף תמרים קען דאך פונקט אזוי חל זיין תרומה, ממילא געבט ער אים דאס צוריק. אויף דעם זאגט די ברייתא תבוא עליו ברכה, זאל אים קומען א ברכה, געלויבט איז ער אז ער טוט אזא זאך, ער עסט גרוגרות, ער געבט צוריק תמרים, תבוא עליו ברכה. אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, אי אמרת בשלמא לפי מידה משלם, אויב זאג איך דיר אז דער ישראל וואס צאלט צוריק צום כהן צאלט צוריק מידה, פשט איז ער האט גענומען א קילא פון גרוגרות צאלט אים יעצט צוריק א קילא תמרים, אויב אזוי פארשטיי איך, אמטו להכי תבוא עליו ברכה, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די ברייתא זאגט תבוא עליו ברכה. דאכל גיורא דגרוגרות דשויא זוזא, ווייל ער האט געגעסן גיורא דגרוגרות, לאמיר זאגן א קילא גרוגרות דשויא זוזא, וקא יהיב גיורא דתמרים דשויא ארבעה, אבער יעצט ווען ער געבט אים צוריק א קילא פון תמרים, זיי זענען אסאך מער ווערט, און פשט איז דער כהן האט דא פארדינט, גע'גנב'עט מען האט מען פון אים מאני ווייז האט מען אים גע'גנב'עט פון אים איין זוז, און יעצט באקומט ער צוריק פיר. דאס הייסט, דער ישראל וואס צאלט אים צוריק, צאלט אים צוריק די זעלבע volume וואס ער האט גענומען, ער האט גענומען א קילא געט ער צוריק א קילא, נאר פריער האט ער געגעסן א קילא פון גרוגרות וואס איז נאר ווערט איין זוז, געט אים געט אים צוריק א קילא פון תמרים וואס דאס איז ווערט פיר זוז, איז פשט איז דער כהן האט פארדינט, פארשטיי איך זייער גוט ווייל די תורה זאגט מיר זאגט מיר די ברייתא תבוא עליו ברכה, ס'קומט דאך א לויב פאר דעם. אלא אי אמרת לפי דמים משלם, אבער אויב זאגסטו מיר אז ער צאלט מיט דעם צוריק פשוט לפי דמים, אמאי תבוא עליו ברכה, פארוואס זאל אים קומען א ברכה? בזוזא אכל, ער האט געגעסן א זוז פון גרוגרות, בזוזא קא משלם, צאלט אים צוריק א זוז פון תמרים, און מילא וואס האט דער כהן דא פארדינט? בשלמא אויב איך גיי לפי מידה, האט דער כהן דא פארדינט? מען האט אים צוגענומען א זאך וואס איז געווען ווערט נאר איין זוז, און ער באקומט צוריק א זאך וואס איז ווערט פיר זוז, פארוואס תבוא עליו ברכה. אבער טאמער זאג איך אז די איד צאלט אים צוריק לפי ממון, פשט איז מ'האט גענומען פון אים איין זוז, און ער באקומט צוריק א זוז. פריער איז עס געווען גראדע גרוגרות, יעצט איז עס תמרים. אבער וואס איז די תבוא עליו ברכה? וואס איז די גרויסקייט, וואס איז די שיינקייט פון די איד וואס ער האט געטון אזא זאך? אלא מאי דאך א ראיה, זעסטו דאך פון דער ברייתא לפי מידה משלם, און ממילא דו האסט געהאט א שאלה, ווען מען צאלט דא צוריק צום כהן, גיי איך לפי מידה, אדער גיי איך דא לפי דמים, תירוץ איז, זעסטו פון דא מען גייט לפי מידה. אמר אביי זאגט אביי ניין, לעולם לפי דמים משלם, אין אמת'ן אריין צאלט מען לפי דמים, ומאי תבוא עליו ברכה, וואס איז די ברכה וואס מען געבט אים? דאס איז דאכל מידי דלא קפיץ עליה זביניה, וקא משלם מידי דקפיץ עליה זביניה. בעצם, דו האסט געגעבן, געגעסן האסטו גרוגרות, וואס דאס איז נישט אזא זאך וואס מענטשן האבן ליב, וואס מענטשן באגערן זיך, מענטשן ווילן עס האבן, ושילם לו תמרים, אבער דער איז צוריק געגאנגען און האט אים צוריק געצאלט תמרים, דאס איז דקפיץ עליה זביניה, מענטשן וועלן עס קויפן, מענטשן וועלן אינטערעסירט זיין אין דעם, און ממילא קומט אויס, וועגן דעם זאג איך דיר תבוא עליו ברכה, די תבוא עליו ברכה איז נישט ווייל דער כהן האט פארדינט אז יעצט האט ער מער געלט, דו האסט אים געגעבן אנשטאטס איין זוז האסטו אים געגעבן פיר זוז, ניין, דו האסט אים טאקע געגעבן איין זוז ווייל דאס האט ער גענומען פון דיך, נאר תבוא עליו ברכה ווייל די גאנצע תמרים זענען מער באגערט, מענטשן האבן עס מער ליב, טאמער די כהן וויל עס פארקויפן פאר א צווייטע כהן קען ער דאס לייכטער טון, און ממילא דאס איז די ווארט תבוא עליו ברכה, אבער נישט די ווארט איז לפי דמים, לפי מידה אין אמת'ן אריין קען עס זיין לפי דמים, און תבוא עליו ברכה נאך אלס עט שטימען אין אזא פאל, און ממילא קומט די גמרא צוריק מיט די זעלבע ספק מען האט פריער געהאט, ווען איך האב דא, לאמיר זאגן תבואה וואס איז ארויפגעגאנגען אין פרייז, געגעסן האב איך עס מיט איין זוז, יעצט איז עס ווערט פיר זוז, די שאלה איז גיי איך לפי דמים, אויב אזוי צאל איך פשוט די איין זוז וואס איך האב גענומען, אדער זאג איך לפי מידה, איך מוז מאכן זיכער משפחת כהונה באקומט צוריק די פינף קילא תרומה וואס מען האט גענומען פון זיי, און ממילא דאס איז די שאלה, לפי מידה אדער לפי דמים. איז זאגט די גמרא כ'וועל דיר ברענגען א צווייטע ברייתא, תנן, האוכל תרומת חמץ בפסח בשוגג, דאס איז אונזערע משנה, נישט קיין ברייתא אין אונזערע משנה, אז וואס האוכל תרומת חמץ בפסח, איז די הלכה איז משלם קרן וחומש, דארף מען צוריק צאלן א קרן וחומש. איז זאגט די גמרא אזוי, אי אמרת בשלמא לפי מידה משלם, כ'פארשטיי זייער גוט, אויב די ישראל צאלט דא צוריק לפי מידה, דאס הייסט, איך האב גע'גנב'עט פונעם כהן א ברויט וואס איז געווען לאמיר זאגן כ'ווייס, whatever ס'איז volume ס'איז געווען, און ממילא קום איך יעצט צאל איך דא צוריק די קרן וחומש, שפיר ממילא פארשטיי איך זייער גוט, די ישראל דארף האבן א כפרה, וואס טוט ער? ער צאלט צוריק צום כהן א קרן מיט א חומש, איך רעכן אויס וואס איז געווען די volume פון וואס איך האב געגעסן, און לפי דעם צאל איך דיר צוריק. אלא אי אמרת לפי דמים משלם, אויב זאגסטו אבער, וואס איך ישראל צאל צוריק צום כהן איז לפי דמים, דאס הייסט איך רעכן אויס וואס איז געווען די value פון וואס די ישראל האט געגעסן, חמץ בפסח בר דמים הוא, האט חמץ אויף פסח בכלל עפעס א value? פשט איז ווען די ישראל האט געגעסן פונעם כהן, האט ער דאך גארנישט געגעסן money wise, ווייל די כהן קען דאך גארנישט טון דערמיט, ס'איז חמץ אויף פסח, וואס גייט ער טון דערמיט? און ממילא קומט דאך אויס ווען די משנה זאגט אונז אז דו האסט געגעסן תרומה אויף פסח בשוגג, דארפסטו צאלן, וואס זאל איך אים צאלן? טאמער ס'גייט נאר לפי דמים, האב איך דאך גארנישט צוגענומען פונעם כהן, אלא מאי פון דעם וואס ס'שטייט יא אז איך מוז צוריק צאלן צום כהן, איז דאך א ראיה אז וואס לפי מידה משלם, אז ס'גייט נישט אן וויפיל כהן ס'טאש איז געווארן ווייניגער ווערט יעצט, נאר לפי מידה, איך האב צוגענומען א זאך פון משפחת כהונה, מוז איך מאכן זיכער שטעל צו א זאך צוריק צו משפחת כהונה, צו ס'האט יא ווערט צו ס'האט נישט ווערט איז בכלל נישט אינטערעסאנט, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט אונזער משנה. זאגט די גמרא, האסט דאך א ראיה פון אונזער משנה לפי מידה משלם. זאגט די גמרא, ניין. הא מני רבי יוסי הגלילי היא, זאלסטו וויסן, דאס איז רבי יוסי הגלילי, דאמר חמץ בפסח מותר בהנאה, אונזער משנה גייט רבי יוסי הגלילי, רבי יוסי הגלילי זאגט דאך אז חמץ אויף פסח מעגסטו האבן הנאה, אז דו מעגסט האבן הנאה קען איך זאגן באמת לפי דמים, איי וואס האב איך צוגענומען פונעם כהן, אוודאי איך האב צוגענומען, דער כהן האט געקענט הנאה האבן דערפון, האסטו עס צוגענומען האסטו אוועקגענומען פון אים דמים, און ממילא דארפסטו אים צאלן קרן וחומש. אויב אזוי זאגט די גמרא, אי הכי אז דו האלטסט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי אימא אסיפא לאמיר זען די סיפא, במזיד פטור מן התשלומין ומדמי עצים, אויב ס'איז געווען במזיד, דעמאלס די הלכה איז תרומת חמץ בפסח, דעמאלס ביסטו אינגאנצן פטור. פארשטיי נישט. האסט מיר דיר יעצט געזאגט אז מ'גייט לפי רבי יוסי הגלילי, און ממילא אי רבי יוסי הגלילי אמאי פטור מן התשלומין, וואס עפעס ביסטו פטור? ומדמי עצים, טאמער ס'איז געווען טומאה דארפסטו נישט צאלן קיין דמי עצים. לכאורה דו האסט דאך צוגענומען פון דעם כהן געלט, דער כהן האט געקענט הנאה האבן פון דעם, און ממילא וואס גייט מיך אן צו ס'איז בשוגג צו ס'איז במזיד, וואס איז דער חילוק? אויב גיי איך כרבי יוסי הגלילי, פשט איז דער כהן האט געמעגט נוצן די תרומה דא, טאקע נישט צו עסן, אבער טאקע יא צו הנאה האבן דערפון, אויב אזוי מהיכא תיתי דארף די ישראל גארנישט צאלן אויב ס'איז געווען במזיד. ער איז דאך נישט ערגער ווי א נארמאלע גנב וואס נעמט צו א צווייטע זאך פון א צווייטן, אלא מאי, איז דאך א ראיה אז די משנה איז נישט רבי יוסי הגלילי, אז די משנה איז נישט רבי יוסי הגלילי, פארוואס אין די רישא דארף איך יא צאלן אויב ס'איז געווען בשוגג, מוז דאך זיין ווייל איך גיי כפי מידה. אויב אזוי האסטו ווייטער א תירוץ אויף דיין שאלה, דו האסט געהאט א שאלה צו גיי איך כמידה אדער גיי איך כפי דמים, תירוץ איז מ'גייט מידה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, סבר לה כרבי נחוניא בן הקנה, דו ווייסט פארוואס אין די סיפא אויב ס'איז געווען במזיד, דעמאלס זאלסטו וויסן אז דו באקומסט נישט, דו דארפסט גארנישט צאלן, זאגט די גמרא ווייל איך האלט אזוי ווי רבי נחוניא בן הקנה, דתניא רבי נחוניא בן הקנה היה עושה את יום הכפורים כשבת לתשלומין, אזוי ווי מ'האט שוין געברענגט אין די גמרא פריער, אז ער האט געהאלטן אפילו ווען ס'איז נישט דא קיין מיתת בית דין, נאר ס'איז דא אנדערע מיתות, ווי למשל כרת, ווי למשל מיתות בידי שמים, אין אזא פאל איז דא א מושג פון קם ליה בדרבה מיניה, דאס הייסט אז דו באקומסט דאך א שווערערע שטראף, אויף דעם וואס דו האסט געגעסן תרומה במזיד איז דא מיתה, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, און ממילא איז דא א מושג פון קם ליה בדרבה מיניה, זאג איך דיר אז דו ביסט א מזיד, דו גייסט באקומען מיתה, אויב אזוי קיין צאלען איז נישט דא, אבער דאס איז נישט די סיבה פארוואס וויבאלד איך האלט לפי מידה, ווייל איך האלט לפי דמים, האט נישט קיין שום שייכות צו דעם, פשוט די הלכה פון קם ליה בדרבה מיניה, און ממילא קומט דא אויס, האב איך דא די ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר אין די רישא זאלסטו וויסן, דעמאלטס מוזטו יא צאלן, און דאס קען זיין, וואס די סיבה איז קען זיין, קען זיין ווייל איך האלט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, און ממילא האסטו יא צוגענומען געלט פונעם כהן. איי אין די סיפא פארוואס מוז איך נישט צאלן, ווייל דארט דא הלכה פון קם ליה בדרבה מיניה, און ממילא אויב אזוי מיט דעם וואס דו באקומסט מיתה פטר'סטו דיך פון תשלומין. און ממילא קומט צוריק אונזערע שאלה, ווען איך האב דא תבואה וואס די ישראל האט געגעסן, צאל איך אים לפי מידה, פשט איז דארף איך אים צושטעלן וואס איך האב גענומען פון אים, נישט קיין חילוק וואס די money value איז פונעם כהן צו נישט, איך מוז מאכן זיכער משפחת כהונה באקומט צוריק זייער תרומה, אדער ניין, זאג איך לפי דמים, למעשה פריער איז געווען ווערט איינס, יעצט איז עס טאקע פיר, אבער איך צאל כפי דמים, איך צאל וואס איך האב פריער גענומען, איי די כהן איז דערלייגן, דאס איז נישט מיין פראבלעם. ממילא וויל די גמרא זאגן כתנאי, לכאורה דאס איז א מחלוקת תנאים, ווייל אונז האבן געלערנט האוכל תרומת חמץ בפסח, די ברייתא דא גייט נישט מאכן קיין חילוק צווישן שוגג, מזיד, א מענטש עסט תרומת חמץ בפסח, פטור מן התשלומין ומדמי עצים דברי רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא, אז דו עסט תרומת חמץ אויף פסח, איז די הלכה איז זאלסטו וויסן ביסט פטור, נישט דא קיין, נישט דו דארפסט נישט צאלן, סיי נישט אויפן תרומה און סיי טאמער ס'איז געווען טמא, נישט דא אזא זאך ווי דמי עצים. רבי יוחנן בן נורי, ער זאגט ניין, מחייב, דו האסט געגעסן פונעם כהן, אויב אזוי דארפסטו צאלן דערפאר. דאס הייסט כ'האב א מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי. רבי עקיבא האלט דו ביסט פטור, רבי יוחנן בן נורי האלט דו ביסט חייב. איז אמר ליה רבי עקיבא לרבי יוחנן בן נורי, טענה'ט רבי עקיבא וואס ער האט געזאגט ס'איז פטור, זאגט ער צו רבי יוחנן בן נורי, איך פארשטיי נישט, דו ביסט מחייב דעם איד וואס ער האט געגעסן תרומת חמץ בפסח, דו זאגסט אז ער איז חייב ער דארף צוריק צאלן, פרעג איך דיך, וכי מה הנאה יש לו בה? וואס פאר הנאה האט דער כהן אין די תרומה וואס דו האסט דא צוגענומען פון אים? ס'איז פסח, וואס קען ער טון דערמיט? ער קען דאך גארנישט טון דערמיט. אז ער קען גארנישט טון דערמיט, פשט איז די ישראל האט אים גארנישט צוגענומען, און ממילא מהיכא תיתי זאגסטו רבי יוחנן בן נורי אז דו ביסט חייב? אזוי פרעגט רבי עקיבא אויף אים. אמר לו רבי יוחנן בן נורי לרבי עקיבא ענטפערט ער אים צוריק און ער זאגט אים אזוי, איך פארשטיי דיך נישט, ומה הנאה יש לאוכל תרומה טמאה בשאר כל ימות השנה שמשלם, אזוי ווי אונז האבן געלערנט גאנץ אויבן אויפן עמוד, טאמער איך האב תרומה טמאה. מעג עס די ישראל, מעג עס די כהן עסן? אוודאי נישט. און נאך אלץ זעה איך, יעדער איינער איז מסכים צו דעם, אז די ישראל עסט פונעם כהן תרומה טמאה, דארף איך צאלן א קרן וחומש. אויב אזוי וואס איז א חילוק צווישן תרומה וואס איז טמא געווארן, צו פסח ווען איך האב דא חמץ אויף פסח? ביידע טאר מען נישט האבן הנאה דערפון, ביידע קען איך נישט עסן, אויב אזוי וואס די חילוק? אזוי ווי דו פארשטייסט ביי תרומה טמאה דארף מען צאלן, אויב אזוי פארשטיי איך אויכעט אז מען דארף צאלן ביי תרומה אויף פסח. אמר לו, זאגט אים רבי עקיבא צוריק, לא, אם אמרת בתרומה טמאה בשאר ימות השנה, דו ווילסט עפעס צושטעלן פסח צו תרומה טמאה? פארוואס? שאף על פי שאין לו בה היתר אכילה, לגבי תרומה טמאה, טאמער ס'איז טמא אין הכי נמי מ'טאר עס נישט עסן, אבער יש לו בה היתר הסקה, פארברענען מעג עס, נישט פשט אז די כהן טאר נישט קיין הנאה האבן בכלל פון תרומה טמאה, מען מעג הנאה האבן דערפון, אזוי ווי די תורה זאגט תרומתכם, ס'איז דא צוויי סארטן תרומות, ס'איז דא תרומה טהורה און ס'איז דא תרומה טמאה, און ממילא די כהן מעג הנאה האבן, און ממילא ביי תרומה טמאה פארשטיי איך זייער גוט, און דארט בין איך מסכים מען דארף צאלן, ווייל די כהן למעשה קען הנאה האבן דערפון, ער קען עס פארברענען, ער קען זיך אויפהייצן דערמיט, און ממילא דארף איך אים צוריק צאלן, מה שאין כן חמץ, וואס האט ער צו טון דערמיט? ער מעג נישט קיין הנאה האבן דערפון, ער קען עס נישט עסן, און ממילא זאגט רבי עקיבא אוודאי ביסטו פטור אויב דו האסט עס געגעסן אויף פסח. תאמר בזה שאין לו בה לא היתר אכילה ולא היתר הסקה. און ממילא טענה'ט רבי עקיבא למה זה דומה, די תרומה אויף פסח וואס איז חמצ'דיג דאס איז ענליך לתרומת תותים וענבים שנטמאו, צו תרומה פון תותים אדער ענבים וואס זיי זענען געווארן טמא, שאין לו בה לא היתר אכילה ולא היתר הסקה וויבאלד ס'איז נאס קען מען עס נישט פארברענען, פשט איז מ'קען גארנישט טון מיט זיי, און ממילא קוק איך אן די תרומה וואס איך האב דא גענומען, וואס דער ישראל האט געגעסן אויף פסח, ס'איז גארנישט ווערט, און ממילא זאגט רבי עקיבא, האלט איך אז עס איז פטור, פארוואס ביסטו פטור? פארוואס? ווייל ס'איז ענליך צו תרומת תותים וענבים, אזוי ווי דארט פארשטייסטו דו האסט גארנישט גענומען פון דעם כהן ווייל דער כהן האט גארנישט וואס צו טון דערמיט, די זעלבע זאך איז דא, דער חמץ אויף פסח, הגם ס'איז תרומה, הגם דו האסט נישט געטארט עסן, למעשה האסטו גארנישט צוגענומען פונעם כהן. דאס איז די טענה פון רבי עקיבא אויף רבי יוחנן. אויף דעם נאר זאגט די גמרא, לייגט די ברייתא צו אפאר ווערטער, לייגט די ברייתא צו אין brackets, במה דברים אמורים, במפריש תרומה והחמיצה. ווען זאג איך אז ס'איז דא א פראבלעם אז דו ביסט געקומען עסן, ווי אזוי קען תרומה חל זיין אויף פסח און איך האב חמצ'דיגע תרומה? דאס איז דווקא במפריש תרומה, ערשט האט ער געמאכט די הפרשת תרומה, דאס הייסט די הפרשת תרומה איז געווען אויף א זאך וואס איז געווען כשר לפסח, והחמיצה און שפעטער איז עס געווארן טמא. אבל מפריש תרומת חמץ דברי הכל אינה קדושה. נאר איין זאך דאס איז קלאר, אז סתם איינער האט מפריש געווען תרומה אויף חמץ אויף פסח, איז דאס בכלל נישט חל, און ממילא וואס מען רעדט דא אז די ישראל האט געגעסן א שטריקל תרומה וואס די כהן האט דא, מוז זיך רעדן אזא פאל אז די ישראל לכתחילה דער וואס האט עס געגעבן צום כהן, ער האט עס געמאכט, ער האט מקדיש געווען זיין זיין נישט חמץ, ס'הייסט א זאך וואס איז געווען כשר לפסח האט ער געמאכט תרומה, שפעטער איז עס געווארן חמצ'דיג, איז יעצט קומט אויס אז איך האב דא תרומה וואס איז אויף פסח און ס'איז חמצ'דיג. איז זאגט די גמרא ווייטער, איז דערווייל האב איך דא א מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי, א איד וואס גייט צום כהן און ער עסט חמץ בפסח, די הלכה איז סיי שוגג סיי מזיד, רבי עקיבא זאגט, פטור דארפסט גארנישט צוריק צאלן, דו האסט גארנישט צוגענומען פונעם כהן, רבי יוחנן בן נורי זאגט ניין, ס'איז דאך נישט ערגער, ס'איז אזוי ווי תרומה טמאה, און ממילא דארף איך יא צוריק צאלן. תניא אידך, מ'האט געהאט נאך א ברייתא, די צווייטע ברייתא זאגט די זעלבע מחלוקת נאכאמאל, צווישן אנדערע תנאים, תניא אידך ונתן לכהן את הקודש, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, מ'האט שוין געברענגט די פסוק פריער, איז דבר הראוי להיות קודש, ווען די ישראל צאלט צוריק צום כהן, מוז ער אים צוריק צאלן נישט געלט, נאר ער געבט אים צוריק א זאך וואס אויף דעם קען שפעטער חל זיין קדושת תרומה, איך געב אים צוריק פירות, איך געב אים צוריק תבואה, ס'מוז זיין א זאך וואס שפעטער קען חל זיין אויף דעם תרומה. אויף דעם לערנט ארויס פרט לאוכל תרומה חמץ בפסח. ווי אזוי? ס'מוז זיין א זאך, אזוי ווי דו קענסט אים צוריקצאלן פאר די כהן, מוז זיין אז תרומה קען חל זיין אויף דעם, אזוי אויך ווען איך האב עס געגעסן בין איך נאר עובר אויף א זאך וואס בעצם איך וואלט דאס געקענט צוריקצאלן צום כהן, און ממילא חמץ אויף פסח איז דאך נישט א זאך וואס איך קען צוריקצאלן צום כהן, און ממילא זאגט ער שפטור מן התשלומין, זאגט ער, זאגט ר'. ווער איז געווען זאגט רבי אליעזר בן יעקב אז וואס אז דו זאלסט וויסן אז אז דברי רבי אליעזר בן יעקב אזוי זאגט רבי אליעזר בן יעקב אז דעמאלטס נישט דא קיין חיוב אז דו האסט געגעסן תרומה בפסח ס'איז חמץ אויב אזוי וויבאלד דאס איז נישט קיין זאך וואס דו קענסט צוריק צאלן פאר'ן כהן אויב אזוי ווען דו ישראל האסט עס געגעסן זאלסטו וויסן ביסטו פטור דארפסט גארנישט צוריק צאלן אזוי זאגט ער פטור מן התשלומין ומדמי עצים דברי רבי אליעזר בן יעקב. ורבי אליעזר חיסמא מחייב, רבי אליעזר מחוסמא ער קריגט זיך און ער זאגט רבי אליעזר בן יעקב מהיכי תיתי, ניין דו ביסט חייב, די זעלבע מחלוקת נאכאמאל, רבי אליעזר בן יעקב זאגט דו ביסט פטור, און רבי אליעזר חיסמא זאגט אז דו ביסט חייב. דאס הייסט, א איד איז געגאנגען צום כהן אינדערהיים, האט געגעסן תרומה, ס'איז חמץ, האב איך די זעלבע מחלוקת וואס כ'האב פריער געהאט רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי, האב איך דא די זעלבע מחלוקת רבי אליעזר בן יעקב מיט רבי אליעזר חיסמא. רבי אליעזר בן יעקב זאגט דו ביסט פטור דארפסט נישט צוריקצאלן, רבי אליעזר חיסמא זאגט ניין דו דארפסט יא צוריקצאלן. איז אמר ליה רבי אליעזר בן יעקב לרבי אליעזר חיסמא, זאגט רבי אליעזר בן יעקב וואס ער זאגט ביסט פטור פון צוריקצאלן, זאגט ער צו רבי אליעזר חיסמא וואס ער זאגט ביסט חייב צוריקצוצאלן, וכי מה הנאה יש לי בה? דו ישראל, ביסט געגאנגען צום כהן אויף פסח האסטו געגעסן זיין תרומה וואס איז חמץ, וואס האסטו דא צוגענומען פונעם כהן? ער האט נישט געקענט עסן, ער האט נישט געקענט הנאה האבן דערפון, און ממילא וואס איז דער פראבלעם? מהיכי תיתי זאגסטו רבי אליעזר חיסמא מען דארף צוריקצאלן? אמר לו רבי אליעזר חיסמא לרבי אליעזר בן יעקב, ענטפערט אים, וכי מה הנאה יש לו לאוכל תרומה טמאה בשאר ימות השנה שמשלם, דו ביסט דאך אויך מסכים אזוי ווי מיר געזען די ערשטע שורה פונעם עמוד, אז תרומה טמאה דארף מען צוריק צאלן, און ממילא טענה'ט ער די זעלבע זאך ווי רבי יוחנן בן נורי האט פריער געטענה'ט. וואס איז דאס ערגער די תרומה אויף פסח אז ס'איז חמץ, וואס איז דאס ערגער ווי תרומה טמאה א גאנץ יאר? אזוי ווי דו פארשטייסט ביי תרומה טמאה דארף איך צוריק צאלן, אזוי אויך ביי חמץ אויף פסח דארף איך צוריק צאלן, וואס איז אזוי שווער צו פארשטיין? אמר לו, זאגט אים רבי אליעזר בן יעקב צוריק, וואס הייסט לא? אם אמרת בתרומה טמאה בשאר ימות השנה שאף על פי שאין לו היתר בה שאף על פי שאין לו בה היתר אכילה, יש לו בה היתר הסקה. למעשה תרומה טמאה, אז דו ווילסט, אין הכי נמי עסן קען איך עס נישט, אבער איך מעג עס גיין פארברענען, איך מעג הנאה האבן דערפון, תאמר בזו שאין לו בה לא היתר אכילה ולא היתר הסקה, מה שאין כן די חמץ בפסח, קען מען גארנישט טון דערמיט, מעג עס נישט עסן, מעג נישט קיין הנאה האבן דערפון, און ממילא טענה'ט רבי אליעזר בן יעקב צו רבי אליעזר חיסמא, ווי אזוי קענסטו זאגן מ'איז חייב, און דו שטעלסט עס צו צו תרומה טמאה, מען קען דאך גארנישט טון דערמיט, תרומה טמאה בין איך מסכים מען דארף צוריק צאלן, ווייל די כהן האט עפעס הנאה דערפון, ער קען עס פארברענען, ער קען האבן הנאה דערפון, מה שאין כן, חמץ בפסח האט ער גארנישט צו טון דערמיט. און ממילא פרעגט רבי אליעזר בן יעקב צו רבי אליעזר חיסמא, פארוואס זאל איך זיין חייב? אמר לו, ענטפערט רבי אליעזר חיסמא אים צוריק, ניין, אף בזו יש לו בה היתר הסקה. דו האסט געטענה'ט אז דווקא ביי תרומה טמאה דעמאלטס איז דא א היתר, אבער לגבי חמץ אויף פסח קען איך גארנישט טון דערמיט ממילא בין איך פטור, זאג איך ניין, זאלסטו וויסן דא איז יא דא א עצה, שאם רצה הכהן ומריצו לפני כלבו מסיקו תחת תבשילו, אזוי ווי ביי תרומה טמאה האסטו פארשטאנען אז ס'איז דא א הנאה, די כהן מעג עס פארברענען, דא אויכעט, לגבי פסח איז דא א היתר, דער כהן אין הכי נמי טאר עס נישט עסן, אבער ער קען עס געבן צו עסן פאר זיינע כלבים, ער קען עס לייגן אונטער זיין עסן, ער קען עס אויפהייצן דערמיט, דאס פשט איז ער געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, אז רבי יוסי הגלילי זאגט מען מעג הנאה האבן פונעם חמץ, און ממילא טענה'ט רבי אליעזר חיסמא, רבי אליעזר בן יעקב, אזוי ווי דו פארשטייסט לגבי תרומה, וואס איז טמא געווארן, פארשטייסטו מען דארף צאלן, פארוואס דארף מען צאלן ווייל די כהן מעג הנאה האבן דערפון, די זעלבע זאך חמץ בפסח, עסן טאר איך עס נישט, אבער הנאה האבן מעג איך יא, און ממילא אז איך מעג הנאה האבן דערפון, אויב אזוי טענה'ט רבי אליעזר חיסמא אז מען איז חייב דארפסטו צוריק צאלן צום כהן. עס קומט די גמרא יעצט און ענדיגט צו די גמרא יעצט, וואס האט עס מיט אונזערע שאלה? אונז האבן דאך יעצט געהאט א שאלה, גיי איך לפי דמים, אדער ניין גיי איך לפי מידה? איז זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך, איך האב דא געהאט פיר שיטות, און ממילא דריי פון די שיטות, רבי אליעזר בן יעקב, ורבי עקיבא, ורבי יוחנן בן נורי, כולהו סבירא להו חמץ בפסח אסור בהנאה, אונז האבן געהאט דא רבי אליעזר, אונז האבן געהאט רבי יוחנן בן נורי, אונז האבן געהאט רבי עקיבא, אלע האבן געזאגט אז הנאה אויף פסח טאר איך נישט האבן, אזוי ווי רבי עקיבא האט געטענה'ט צו רבי יוחנן בן נורי, פסח וואס קען איך טון מיטן חמץ? אזוי ווי רבי יוחנן בן נורי האט געזאגט אז ער שטעלט עס נאר צו צו תרומה טמאה, אבער ער זאגט נישט אז פסח מעג איך הנאה האבן דערפון, און אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב וואס ער זאגט קלאר אז אויף פסח טאר איך נישט קיין הנאה האבן פונעם חמץ, דאס הייסט יעדער איינער האט געהאלטן די דריי שיטות זענען אלע די זעלבע שיטה אז הנאה אויף פסח קען איך נישט האבן פונעם פון דעם חמץ, דאס הייסט דער כהן טאר גארנישט האבן הנאה דערפון, נישט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, אזוי ווי רבי אליעזר חיסמא האט געלערנט. נאר וואס זיי האבן אלע פארשטאנען אז מען טאר נישט קיין הנאה האבן פונעם חמץ אויף פסח. איי אויב אזוי וואס איז תולה די מחלוקת רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי? אויב יעדער האלט אז די כהן טאר נישט קיין הנאה האבן דערפון, פארוואס האלט רבי עקיבא אז דו ביסט פטור? און פארוואס האלט רבי יוחנן בן נורי אז דו ביסט חייב? נאר וואס ובהא קמיפלגי ובהא פליגי דרבי עקיבא סבר לפי דמים משלם, ורבי יוחנן בן נורי סבר לפי מידה משלם, אלא מאי מוז דאך זיין, פארוואס איז דא א מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי? ווייל איינער האלט לפי דמים משלם, רבי עקיבא וואס ער זאגט דו ביסט פטור ווייל לפי דמים משלם, די ווערד וואס דו האסט גענומען פון כהן איז גארנישט ווערד די תרומה, פארוואס ווייל איך גיי לפי דמים, האב איך צוגענומען געלט פונעם כהן? האט ער געקענט עסן די תרומה? ניין. האט ער געקענט הנאה האבן פון די תרומה? ניין. און ממילא געלט האב איך אים גארנישט צוגענומען. און ממילא זאגט רבי עקיבא פטור, דארפסט אים גארנישט צאלן. מה שאין כן רבי יוחנן בן נורי, וואס ער האט געהאלטן אז דו ביסט חייב, פארוואס האט ער געהאלטן דו ביסט חייב? נישט ווייל איך טאר הנאה האבן פון דעם חמץ, ווייל ער איז מסכים, איך טאר נישט עסן און איך טאר נישט הנאה האבן. נאר וואס, לפי מידה משלם, ס'גייט מיר נישט אן צו די כהן האט יא פארלוירן געלט צו נישט פארלוירן געלט, ווייל ווען איך צאל צוריק צאל איך צוריק לפי מידה, איך מוז מאכן זיכער אז משפחת כהונה באקומט צוריק די תרומה וואס מ'האט צוגענומען פון זיי, און ממילא גייט מיר נישט אן צו האט יענער פארלוירן געלט צו נישט, ווייל אין הכי נמי, געלט האט ער נישט פארלוירן, ווייל ער האט נישט געמעגט עסן האט נישט געמעגט הנאה האבן, אבער וואס מידה האסטו גענומען פון אים? דו האסט צוגענומען א זאך, דו האסט גענוג צוגענומען volume פון אים, אויב אזוי מוזטו מאכן זיכער דו שטעלסט אים צו די volume וואס דו האסט צוגענומען פון אים, און ממילא אויב אזוי קומט אויס דו ביסט חייב. און ממילא זאגט די גמרא, האב איך דא א לכאורה, זאג איך דו האסט געהאט א שאלה לפי מידה משלם, אדער גיי איך ניין לפי דמים, לכאורה דאס א מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי, רבי עקיבא געהאלטן לפי דמים משלם, און ממילא וויבאלד דו האסט גענומען געלט אויב אזוי געלט האסטו גארנישט צוגענומען אויב אזוי ביסטו פטור, מה שאין כן רבי יוחנן בן נורי האט געהאלטן ניין, דו האסט נישט צוגענומען געלט, דאס בין איך מסכים, אבער דמים מוזטו צושטעלן, פארקערט מידה מוזטו צושטעלן, אז מידה מוז איך צושטעלן אויב אזוי ביסטו חייב, און ממילא דיין שאלה איז בעצם א תנאות, א מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי. אויף דעם פרעגט די גמרא לכאורה פשיטא, יעצט דו מאכסט עס מיר אזוי קלאר, לכאורה וואס אביי זאגט דא אז די מחלוקת צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי איז פשוט לפי מידה אדער לפי דמים, פשיטא, ס'איז פשוט, וואס דארף מיר אביי דאס קומען מחדש זיין? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא רבי יוחנן בן נורי נמי כרבי עקיבא סבירא ליה, כ'וואלט געהאט אפשר צייט צו זאגן, דו ווייסט פארוואס רבי יוחנן בן נורי זאגט אז מ'איז חייב צו צאלן ווייל אין אמת'ן אריין זאגט ער געלט, כ'גיי לפי דמים, איי וואס פאר געלט האט די כהן דא פארלוירן? ווייל איך גיי אזוי ווי רבי יוסי הגלילי דאמר לפי דמים משלם, וואס היינו טעמא דקא מיחייב משום דסבר כרבי יוסי הגלילי ווייל איך גיי אזוי ווי רבי יוסי הגלילי דאמר חמץ בפסח מותר בהנאה, און ממילא אז חמץ איז מותר בהנאה, אויב אזוי פארשטיי איך האב איך דאך יא צוגענומען דמים פונעם כהן, און ממילא דאס איז אפשר די סיבה פארוואס רבי יוחנן בן נורי זאגט מען איז חייב, קא משמע לן זאלסטו עס וויסן ניין, רבי יוחנן בן נורי האלט נישט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, און אין אמת'ן אריין האלט ער ס'איז אסור בהנאה, און די סיבה פארוואס ער דארף צאלן איז ווייל ער האלט לפי מידה משלם, און גיי מיר נישט זאגן די סיבה פון רבי יוסי פון רבי יוחנן בן נורי איז ווייל ער האלט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, פשט איז די כהן וואלט בעצם יא געמעגט האבן הנאה דערפון, און ממילא האסטו צוגענומען פון אים הנאה. ניין דאס איז נישט, און דאס איז די חידוש וואס אביי וויל מיר זאגן, אז רבי יוחנן בן נורי שטייט ווייטער שטארק, זאלסטו וויסן מען טאר נישט קיין הנאה האבן, און איך האלט נישט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי, און פארוואס בין איך חייב ווייל לפי מידה משלם? פרעגט די גמרא ואימא הכי נמי, ווער זאגט דיך אביי? אפשר אין הכי נמי, רבי יוחנן בן נורי האלט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי אז מען מעג הנאה האבן, קומט דאך אויס דו ישראל האסט צוגענומען פונעם כהן געלט, ווייל די כהן האט געמעגט הנאה האבן דו האסט עס יעצט צוגענומען פון אים, און ממילא וואס דיין ראיה? ווער זאגט דיך אזוי זיכער אז רבי יוחנן בן נורי האלט נישט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי? זאגט ער ווייל אם כן איהדר ליה רבי יוחנן בן נורי לרבי עקיבא כי היכי דמהדר ליה רבי אליעזר חסמא לרבי אליעזר בן יעקב אזוי ווי מ'האט געזען גאנץ אונטן אויפן עמוד ווען רבי אליעזר בן יעקב האט געפרעגט אויף רבי אליעזר חסמא האט אים צוריק געענטפערט האט אים געזאגט ניין זאלסט וויסן איך האלט זיך חייב ווייל איך האלט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי איך האלט מ'מעג הנאה האבן און מילא אויב רבי יוחנן בן נורי וואלט אויך געהאלטן אזוי ווי רבי יוסי הגלילי אויב אזוי ווען רבי עקיבא האט געפרעגט רבי יוחנן בן נורי וואלט אים נישט געדארפט בלייבן שטיל וואלט נישט געדארפט זאגן אה איך שטעל עס צו צו תרומה טמאה, נאר וואלט געדארפט זאגן איך האלט אזוי ווי רבי יוסי גלילי, מען מעג הנאה האבן, אזוי ווי ביי תרומה טמאה מעג איך הנאה האבן, מעג איך הנאה האבן פון תרומה אויף פסח. און ממילא וויבאלד ער ענטפערט עס נישט, נאר פשוט ער בלייבט שטיל, זע איך פארוואס בלייבט ער שטיל ווייל ער האלט טאקע נישט, מען טאר נישט קיין הנאה האבן פונעם חמץ. איי אויב אזוי פארוואס איז ער חייב? ווייל דער תירוץ איז, לפי מידה משלם. און ממילא האב איך יעצט אונזער שאלה, וואס די שאלה איז געווען לגבי חמץ אויף פסח, וואס לכתחילה איז עס געווען ווערט ווען איך האב עס געגעסן איז געווען איין זוז, יעצט איז ארויפגעגאנגען די פרייז צו פיר זוז, די שאלה איז מעג איך ווען איך צאל צוריק, צאל איך צוריק איין זוז, אדער צאל איך צוריק פיר זוז? דאס הייסט גיי איך לפי מידה משלם, אדער דאס הייסט מוז איך אים צושטעלן די volume וואס איך האב גענומען הגם ס'קאסט דיך מער יעצט, גייט מיך נישט אן אלס קונה, דו דארפסט מיר צוריק צאלן די volume וואס דו האסט גענומען, אדער זאג איך ניין לפי דמים משלם, אז וואס? אז איך צאל לפי דמים, אויף דעם זאגט די גמרא לכאו' דאס איז די מחלוקת וואס אונז האבן דא געהאט צווישן רבי עקיבא מיט רבי יוחנן בן נורי.